De verrückte 40 hett vundaag mal en Achtergrund, de is so'n beten wat ernsthaftiger. De eerste Freedag in Februar, dat is de Treck-di-wat-Rodet-an-Dag un kümmt mal wedder ut de USA. Rode Kledaasch schüllt wi dorbi nich ut moodsche Grünn dregen. Wi schüllt dormit an all de Fruenslüüd denken, de krank an't Hart sünd. In't Leven ropen hett düssen Fierdag 2003 de American Heart Association un dat National Heart, Lung and Blood Institute. Un för de Farv Root hebbt se sik entscheedt, wiel dat de foorts in't Oog fallt. Man bloots wat Rodet antrecken, dat langt natürlich nich. De Fruenslüüd schüllt an düssen Dag ok mal na'n Dokter hen un sik dat Hart ünnersöken laten. Twoors kriegt mehr Manns as Fruenslüüd mal en Hartklabaster, man jümmer mehr Fruenslüüd starvt doran, wenn se krank an't Hart sünd. Un jüst dorüm is dat ok so wichtig, dat wi uns mal gründlich bi'n Dokter ünnersöken laat. Dorüm meen ik, treckt jo vundaag geern mal wat Rodet an un noch veel wichtiger, gaht doch mal wedder hen na'n Dokter. Schaden deit je nich. In düssen Sinn, hoolt jo fuchtig.